West Karbi ang long rong khang constituency ke pardo Borthoiso pachuak lamalong kedam tang ni phaisiar ni Borthoiso Ove-chingri Sports Club atum pen patir piponsi Ingdeng Throk Karbi Sengkan Kimi mesen pensi talondon Karbi arat atum along hakobir thikang duga hut pen tami thang achik losi ningkan Kimi talondon bo Pangso ningkan Kimi ke talon pon kaprek hawar along sitami rong arat atum chingrum pet pensi ninga rong chipidun non Ove Kimi atum pen ke thekere nang bat bom pen Karbi ang longa hawar tin sitami Karbi Sengkan Kimi ke talon dun along kaprek ajai mek pedopon pensi talon dun Lason taksi Borthoiso pachuak lamalong sitami Ove-chingri Sports Club atum pen patir pi ponsi kadoka ve rong arat atum Karbi Sengkan Kimi talon dun lo Bangso Karbi Sengkan Kimi ke talon pon along ada porphai Throk simalong pen Ove-chingri Sports Club alamaing tur pon pensi pangchen pon Laso pi Borthoiso rong adang pi along man kido karita atuma phan an chikimo pon Laso pi klimsomar okorjang sarpimar sarmar risumar atuma phan kaprek kachipati jai mek paman pon Bangso pi radamai pi paman pon Radamai pi along kado kave Borthoiso rong arlo kithe kiding kido anatum anaphan kidam tanga Sengkan kep satlang krehinia satlang ki undun lapen kaprek atuma phan karcho jai mek padopon la solong ko son si rong rup lapen ke non e prang ko son si Ove Kimi atum ke charli pen ke danglok kaprek along ke prang dun thek ji ma alam che than chi mom pon bang so jai mek along alu hiaman pen ka chitong dun long bir teron rong asar sorkari borgam bura seng timung bortemen member terang modijar khorsing timung rong asar rup sing timung ICDS worker ampu drangpi dolima timungpi Kache tirangpi, Siko bepi, Kaku tisopi, Samsing terang, Ram timung, Biren timung, Mondhon timung, Longsing Ingdeng lapen kaprek man kido atum chetong dunsi, Jaimek mesen pen pachun pon. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News.